Horas sajab natukene vihma ja kohe on häda käes, teed on kinni. 60 riigi teed pidi kinni olema ja noh, vett on ikka sitake ise. See on nüüd Elveruumi juures tuleb see jõgi. Et seal on vist elektrijaam ka, aga ma ei tea, kas siin on siis mõni lahti tehtud ka vesi, aga jah, uputab. Puud vee all ja päris võimas vaatevilt. Et niuke mudane ja see on tavaliselt siin kuival olnud siin peale seda tammi. Pole näinud siin nii kunagi nii palju vett. Näed igasugust rämpsu ja värki ja sajab juurde. No siit on kevasti näha. Aga jah. Et Norras on katastroof. Tšau!